What's up, guys? I'm back here with another video, yeah? So please make sure you like, share, and subscribe for more videos all the time, yeah? Guys, please enjoy and have a nice day. Don't forget to subscribe. Thank you. Hey, make una calm down now. Hey, hey, ah, hey. Wetin be the problem sef? Make una calm down now. See, hey, hello, make una hear. As I dey like this, I for everybody and I for nobody. If una vex me now, I go dey go. Ah, Shaggy, no vex. Oya, make una line up, make una line up. Shaggy, abeg, no vex na. Shebi you know say you be baba. Kini go for Shaggy? Gbosa, gbosa, gbosa. You wan use that one shock me now. You share the money, bro. Shaggy, Shaggy. Really? See, make I tell you now. As I dey like this, I'm a philanthropist. You understand? All I'm doing is the love I have for humanity. Because as I am like this, I'm a work for humanity. It's the love I have for my people. You understand? So make una respect una sef. Na 115, abi? Yes. No wahala. Standard Chartered Bank is the surest way. Oya, make una bring out una phone. Make una download the app. Go to Google Play Store. Search for Standard Chartered Bank. Have you downloaded it? Let me see, let me see, let me see. Yeah. Leave me now. Make wetin happen for here? Guy, na Shaggy o. Baba don dey give everybody 115 for this place. Ah ah, for wetin now? He say na Standard Chartered Bank. Say once you create account, come deposit 2,000 naira, they will give you 15 on top. Ah ah. I dey tell you. You mean this thing wey dey talk so? Say you come collect your 115 o. Michael, why you dey laugh now? Why you laughing, bro? My belle dey pain me. Why you dey laugh? I swear, Shaggy don use all of una. I swear to God. I dey tell una. Make una come, make una come, make una catch. Ah, make I tell una something. How, how, how? See, eh? Shey una know say wetin Shaggy dey do now, e dey use una head. Eh? See, this same thing go make am get extra 15 with im own referral code. Una sef fit get una own extra 15 with your own referral code. Bro, support your business, yeah. I dey tell una, e never end for wetin happen? For wetin? Support your business, bro. E never end there o. As e dey like this, eh, once you open an account, you get zero charges on all local bank transfers. Wow. Zero charges on all SMS transaction alerts. Zero charges on all cash withdrawals in all bank ATMs in Nigeria. Ah, look at the way Shaggy is looking at him, bro. Also get zero charges for card maintenance. Wow. See, you fit still get free Visa Gold debit card for anywhere in Nigeria. Away. Dem go bring am come your doorstep. You mean all this for free? Abeg, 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 make I run go refer my entire generation. Wait, make I go. Wait, hey, hey, bros. Confirm. Oya, I go give una 2K. Na so. Make una dey go sharp sharp. Michael, come here. Shey you know say na God go punish you? Before, shut up, shut up. E be like say me dey drink custard for here. You dey okay? Shey you see how many customer wey make me lose now? How many? One. Shey you dey count them? He's counting, bro. Michael, Michael, you know how many people make me lose money from? 30 people. Na 30 people na dem go now. Do you know how much 30 is times 15? 30 times 15. Your money now. You dey too far now. Okay, no wahala. Wetin dey do Shaggy? Why this? Why this? Ah! Hey! Yes, yes. Yes.